Nos mester bira mira ku nos mester bisti e maska N95. Na momento ku nos yega trabou na intensive care akinan, nos a kai den cohort ke men bo tin ku kita bo paña, manera bo ta mira mi bisti akinan, nos mester keda bisti ocho ora largu ku e maska N95. Souiso nos a kambia kada kuater ora pero bo tin ku keda ke pak aki bisti, anto momento ku bo bai serka pashènt bo tin ku bisti un pak èkstra riba. Aki riba nan e ta kalor. Tin airco pero ta calor, pero riba dje bo mester imagina bo cu bo tin bisti un double masker of un double masker no un double jas cu ta situacion un tiki mas vervelo. En principio nos pashentnan ta den camber nan ta den isola, druk gestuurd, pero ki ta pasa door cu nos a bira cohort ke men di tin pashent pafo tin pashent paden. Cada bes cu bo drenta cerca un pashent bo mester cambia tur cos di nobo. Hopi stress pa nos pasobra ta calor, bo tin hamber, bo tin bay toilet, anto bo tin un bai esaki pashent tambe cu esnan cu ta lanta cu ta rekeri un tiki mas atencion cu esnan cu ta drumi. En principio e pashent na momento cu nan wordo opgenomen na intensive care nan tin problema respiratorio, dus ta pone cu ta nifica nos tin diferente manera cu nos por yuda tuma e rosea over. E ta bai via di optiflow, nos por haci via di non-invasive ventilation of invasive ventilation. Nos tin tur e categorianan na e momentonan aki. Esnan ku ta na Optiflow òf esnan ku ta na e non-invasive ventilation, nan ta, nan por papia, nan por komuniká ku nos, pero atrobe e komunikashon ta wòrdu blòkiá pasobra bo ta mira den kamber òf ora bo ta pafó bo tin papia via di un mikrofon speshal òf un babyfon pa nan por komprondé bo. Nan ta haña e situashon ta hopi vervelend pa nan pasobra diripiente bo a bira malu, bo tin un bin intensive care, bo ta den un kamber será, bo ta leu for di bo famianan. Anto e enfermero of enfermera ku ta bezig ku bo, e tin wak mas pashènt ku ta mas malu. Dus ta kada bes bo ta drenta, bo ta hasi assessment, pero bo no por keda drenta kada bes pasobra na momento ku bo drenta kada bes bo ta pone, bo ta eksponé bo mes tambe ku bo tambe por haña e virus. Si, loke mi ke bisa adishonal ta e pashènt na momento ku nan binse ku nos intensive care, nan ta bisa nos ku nan tin kuater of sinku dia malu kaba, ke malu. Sintomanan leve, anto nan ta por mas nan yega hospital. Pero ke a pasa de kuater, sinku dia promé? Nan a pega ruman, nan a pega kasá, nan a pega yu, nan a pega bisiña, nan a pega un amigu, nan a pega amistatnan. Dis pasobra nan a disidí ku nan no ke bin hospital òf nan ta warda tòg te la lastu minüt. Anto esei si ta hopi vervelu, hopi hopi vervelu. Sorry. E kos aki no ta. Wega, loke ta na momento un dje bièrnè tardi sinti bo garganta ta kichikí, pensa ku ta djis un verkoud, un grip, pasa un wikènt ta tosa malu, bebe yerba, bebe remedi pensa ku ta grip, djaluna mainti bo ta lanta un tiki un tiki mas pion, despues djaluna mèrdia bo ta sinti bo kurpa ta bai atras trobe, momento ku bo bai bo dòkter, bo dòkter manda bo hasi un tèst. Ta resultá ku bo tin covid. Na e momento ei bo ta kuminsá bira malu, bo ta bin balan den hospital sin rosea, sin por rosea, dòkter manda mi spoed. Na momento ku mi yega akinan nan ta yuda mi, pero mas tin ora ta bai bo ta pèrdè rosea ketu bai, mi a bin balan den intensive care akinan. Sin por a maginá ku un simpel tosá djabièrnè tardi ta bin kaba sneki. Pueblo, e kos ki no ta no ta no ta wega. Tum'el na serio. Kuida boso kurpa, bisti boso mondkap rumannan. E kos ki ta hopi serio. Danki pa bo skucha mi.